Nej coj tus nyab coj mus pw tom lub npab phav tod, nej peb leeg txiag tus nyab ib hmos, muaj ib tug txiag lawv ib teg, muaj ob tug txiag lawv ob teg, tag nrho yog tsib teg no na. Tus twg yog tus twg thiab tus twg yog tus txiag? Qhia kom zoo los. Koj ib tug mas yog, ib tug yog tus twg thiab? Ib tug yog tus saum no mas yog. Ces neb ob tug, koj yog tus txiag ob qaum los yog tus saud yog tus txiag ob qaum? Tus twg yog tus txiag ob teg? Koj yog tus txiag ob teg, tus saud ne? Tus saud yog tus txiag ob teg thiab los txiag ib teg? Tus saud yog tus txiag ib teg mas yog. Tshuav ib tug thiab, tshuav neb tus khub tus txiag ob teg thiab, muaj peb leeg na. Tus khub ntawd lub npe hu li cas? Tus khub ntawd lub npe hu li cas? Qhia kom tau neb tus khub los ces neb txawm dim tau lawm. Tam sim no ces neb mag los nws mag li lawm hos. Qhia tsis ncaj ces, qhia tsis ncaj ces cov hluas mob ko taw xwb, qhia tsis ncaj ces ntaus xwb ntag lauj. Qhia hos tsis qhia yuav tau lawm na, zaum no na. Neb thiab nws ces mas lub txim yeej ib yam nkaus lawm hos, hnub no neb, zaum no neb khi los nws yeej khi neb li hos. Tshuav ib tug tsis tuaj puas yog? Qhia los seb, qhia kiag. Nyuam Hmoob dab tsi? Tam sim no ces txim yeej tiv nws li lawm hos. Nyuam Hmoob Lis los nyob qhov twg? Nyob pem zos los hu li cas? Nws lub npe ne hu cas? Txhob dag lawm, dag ces Pham Lis los? Niam thiab txiv hu li cas? Soob Pov los? Vwj Pov los? Nyob Naj Xuab thiab los? Neb hais neb na, neb lwm hnub neb ntxo tsis tau nws nrog neb them ces peb ntaus neb xwb no na. Neb puas paub tias tus no yog peb tus nyab no, khiav tuaj ua nkauj fa lawm cia li tuaj. Ho neb ces ua laib lawm puas yog? Ces tus pem yog tus ua ob teg los ua ib teg? Nyab, tus pem yog tus txiag lawm ib teg los yog txiag lawm ob teg? Tus pem txiag lawm ob teg puas yog? Tus txiag lawm ib teg yog tus twg? Qhia kom ncaj ncaj na, tus txiag lawm ib teg yog tus no no na. Ho tus no tsis tau txiag puas yog? Tab sis tus no yog hmo no yog hmo tuaj npaj rov qab tuaj plaub leeg na hmo no na. Hmo no yog vas thib 1 na, xyoo 2025, lub 7 hli ntuj na. Saib na, tus twg cov me nyuam tuaj thab plaub li no lawm na. Nej xav li cas nej ho yuav coj tus nyab coj mus txiag coob leej tag mus ntawd? Peb pais tom qub ces nws cia li los rau peb tias kom peb los tos nws pem nrog peb ua si no ces peb cia li tos, yog peb twb tsis paub. Nej tsis paub ua cas nej ho tham thiab ua cas nej ho coj los pw mas? Ua ib tug txiv neej yog koj tsis paub luag koj yuav los pw tau na. Peb nug tias nws tsis tau muaj leej twg no, tsis tau muaj txiv los muaj hluas nraug no ces nws tsis tau muaj li no. Nej puas paub tias tus no yog peb tus nyab no mas? Peb tsis paub, peb tsis paub tias neb tus nyab ib yam li hais tau li. Nyab, tus npawg xov tooj nyob hauv kaub xov tooj, tus cob khoom xov tooj yog tus twg? Tus daim duab, lub plaub, cov plaub daj daj tso lub hauv cai rau thaiv ntsej muag na. Koj ntag puas yog? Ho ib tug yog tus twg, twb muaj ob tug ua khub ntawd ne. Ntawd yog tus no tus phooj ywg tab sis twb yog tus no tsis tau tus npawg ces nws tias muab tus phooj ywg ua ntej rau kuv, tab sis nws mam ua rov qab lawm nws tus phooj ywg no. Qhia kom ncaj ncaj thiaj tsis mag ntaus na, yog qhia tsis ncaj ces xaj cov kwv tij no rau khau luam luaj xwb ntag lauj. Koj yog tus hu ua Viaj no los? Koj niam koj txiv hu li cas? Vas Nti los? Niam thiab txiv hu li cas? Npis Hawj los? Koj yog Hmoob Hawj los? Ho tus tod ne? Neb yog kwv tij Hmoob Hawj los? Kwv tij niam txiv ib plab kiag los? Niam thiab txiv hu li cas? Ntxoov Muas Hawj los? Npe hu li cas? Hais tus hluas no na. Hu ua Ntxawg no los? Awg los? Viaj. Hmo no nej tsis txhob khiav na, tus twg los tus tsis pub khiav na. Nej puas paub tias nej tuaj deev peb tus nyab no muaj txim loj heev lawm na. Nej cia li sai sai muab xov tooj los mus hu rau niam thiab txiv. Muab xov tooj, xov tooj los. Muab cov xov tooj coj los kuaj kom tas tso. Lwm yam tsis tau tham, yog tus twg tsis tau tham txav deb deb na, tsis yog leej twg plaub ntug no, peb plaub ntug na. Ua neeg tam sim no ntag lauj.